Jatno lamsogo hai chin jorani so tini bai chini season 2 Tripura Idol 4 round khaijagui tongo zonal office o hingke जों tini tai khoroksa bukuk jobai जों malai phaiga kwbangma rwchapmung rok swijak bo bini khukti जों khwnalai nailai no hingke bini kwbangma kok thai rok tongo karijak kwbangma lukurok bini gan rok no khwnai tongkhana phiaba bini bono sinima yangi tongkhana hingke जों tini bini sinimung rok जों nalai no nini sinimung pular gari जों nung bo dagan thake tini gorjip nung tini phaibur rogo tam lan gai robo da phai personal card ada serai jowo serai aku pilih 4 months ko abadi personal card nge nung tini o jaga season 2 Tripura Idol audition thanga nono jar shop tam rok ni saka jar to ano recap dingka modern recap mane lo ano sungo nung kono age audio recording rok da khaijak jang khai sakange ani koita su khai khana ni sung khangke ang saka ani releasing ka bading ka plus khai khangke for plus ngan saka tolista hai nge nung tam gan rok yusap khana agi rogo mung chini sari agi rogo ang ko kethang tongriman galak ini khana nai apore ke ko jesu hakcha mani yang cover bo khaika nge te kubang mari yang song bo sabja ke kok borok ni bo ang alsu mui tong yang to khata acha tabuk jeta ni kok borok kok thaibe nung jeta swijak bo gan ni sobje tabuk ko choli tong tabuk choli khana agi le choli khado abo ani suje ya abo mane bini kompisi hapana ang sabani ano project re khata ang sab khabono tongriman galak ge lukurok ta gana joton khnalayo phiaba nono cinema ya tini nung khorsa gana rsamnangi tini o jaga audition pai mani nung tini tomung o jaga audition tiki yang ge nung beskang salogo rsamnani bagai kuno ya prio sejak dotong tiki yang ke da tiki yang ke to tiki bor samnai tiki ya bor samnai rsamung no ani khata hne profession ang rsamung thangai ta thiya sa oke ang tabu bisa ani rsamung hne rekha ang antarani sini ang senai no khani tola hani shaka ni ani paiflaya ham jagma no khani tola hani shaka ni ani paiflaya ham jagma kethang ang tonggai manggala kethang ang tonggai manggala kerike ke tabuk jeta nini gan to gan tabuk choli no tongo Tripura hastewo ge nung nini dol baya rong ke nung tini o jaga phai nung bahai ngja kemi tam kok ka ang to kahan ma tongka or phai damne ang jar taklai to besibak rubai kha jara age rechaya taklai boli kha ge ang jara mane nogo omte heke rechamna musumai ro ang sana musungo takiri gitala sidi niji ni telen musi kini phai di am sung tabuk nung to rsamung hapore to logi tongo phiaba nani nukhung rogo rsamung hapor tei kuno jing jalo do tong ang sikli fu jing jalo kre ta kai jadi ko an jing jalo kre sikli fu ani ama baba support khayo ge ta kai ja pai ko ani mus support ge ani husband ano onik support khayo bono oro phai yang serai kri genang bang phone do summit khai male bo phai no ano phone do summit khai kha ge ba ani support khayo onek ge nung oboni bade o kuno orchestra rogo thangai rogo sabjar ro ni program to ang every year no khaya haba this year ang ang baby to manja ge ang khaliya every year ang 2019 ni sini ang rechamung recabo agiro ko bicarai fu recabo hapano ang kok borok mane rechamung go ang 2019 ni sini ang recabo to nge nono pulan journey bekelmun bagai nge jeung bus kang ne jeta update no jeung norong tai funungai fighting ke suratin sunai tinene update